miksongani ong·jagenchimoba, indiba Jisuni miksonganide uni nama kattako manderangona sokatbo, ingipade dongskane? Ma·sirikengama angni aganako? Ma·sienga. Ha? Ma·sijaenga? Ma·siengama? Go to the world, ingipara mo a·gilsakona re·angbo inani gimin, an·chingni ia a·gilsak ki·tikona re·anganikode, gimikantikone miksongja ine aganenga mo. Indiba, go and reach out, ingipa ong·engane? Nama kattakode ra·angbona, indiba banona ra·angbona, manderangona. Ua manderangara sawa ong·gen? Manderangona sokatbona. Manderangona sokatengon, jeon ua manderangko gronga, mo? Jeon ua manderangko gronga, jerang baksa na·a dongrimenga, mo? Aro maina, jeo na·a kam ka·chakenga, nang·ni kam ka·ram biap, jeon na·a somaiko re·atenga, je biapo. Uandakgipa manderang gnang, knakugijagipa, mo? Isolko uikugijagipa, Isolni jokataniko man·kugijagipa, iandakgipa biaprangona reach out ine aganengane, sokatbona. Maiko? Nama kattako, ineming janapenga. Unigimin badiagipa biapona na·a re·anggen da·ode? Badiagipa biapona na·a re·anggen? Aro na·a uno mai dake sninggipa dakgen? Da·o, anga iako niangenga, mijaon aganengachim, ia ge·etaniko an·ching name daken ning·tuen chanchina gita nanga ine aganenga. Ning·tuen serious ong·e nanga. An·chingde serious ong·ja. Ia kattade re·baaigen, re·baaigen, re·baaigen ine an·ching basakoaia. Aro lekkaosa donga ine an·ching basakobade chanchie dongaia. Serious ong·e ra·ja. Knagimin kattako aganengani gimin, an·chingde knataitaiengani gimin, da·oba niken ong·aigen, da·oba niken ong·aigen basakoaia. Indiba an·chingna ianode aganenga, name daken ning·tuen ini giminde chanchibo, ingipa aganenga. Serious ong·e ra·china gita iano miksongao aganenga. Uni gimin, bebe ra·giparang, nang·ni salantio janggi tanganio na·a mai dake re·anggipa ong·gen? Ian an·chingni da·alo name dake chanchie niatna nanggipa kattarang ong·enga. Jisu uni sninggiparangna ge·etaniko on·na skang, maina, ia dal·gipa ge·etaniko on·na skang mai dakana, an·ching uko niangchengna gita namnikenga. 16-ko agana, indiba sninggipa sak 11 Galiliona chong·motan Jisuni manchie dona a·bri dotsaona re·angaha ine agana. Tari maini gimin uchi an·ching pod 7-ko niatgenchimode, 28 pod 1-oni nianggenchimode, Jisuko jensomaio siani ja·mano gopaha, aro uko grongna gita me·chikrang, Magdalenni Mariam aro Mariam ineming iano janape seako nikenga. Uamang Jisuko to nongna gita, grongna gita gopramona re·angaha. Uamang uno nikejaha, indiba maikona, ua gopramni ro·ongko romtomani bangbang ong·aniko nikaha. Aro uno uamangara saksa ua ching·gipa, ba·ra gipokko gangipa mandeko nikaha ine agangen mo, janapaniko nikatgen. Aro ua uamangna aganaha, na·simangni am·bagipa iano gri ineming aganaha. Uamang sa·greko grongaha ine agana gita man·gen. Aro mai dakana, uamangna ua aganatengachim. Na·simang bak re·angenba, uni sninggiparangna aganebo, ua sigiminrangoni changchaha, aro nibo na·simangna skang ua Galiliona re·anga, uano na·simang uko nikgen, nibo anga na·simangna aganaha. Gipako aganengachim. Ia kattako niatenga ong·ode, Jisuni chakatpilani ja·mano Magdalene Mariam aro Mariam uko grongna gita re·ango uko nikejaha. Indiba uamang